بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Салам маршалла ду. Махкошка Дала вай Ӏибадат шен дуьхьа дойла Дала, массеран къобалдойла ламазаш, мархаш. Дала, субхьанаху ва таӀала, цунна уггар дукха дезаш долу Ӏамал-Ӏибадат ша парз дина тӀедиллинарг ду аьлла. Цул тӀаьхьа догӀуш суннат долу, мелехь долу, ахьа дича ял йолуш, ца дича хьуна къа доцуш долу суннат Ӏамалш ю йогӀуш. И суннат Ӏамал ярца Далла герга во вай, ткъа Далла герга вахча, Дала ахьа дехначун жоп луш, ахьа ларве аьллачохь хьо ларвеш, оццул Далла гергахь лакхаволу. Оцу суннат Ӏамалех цхьа Ӏамал ю, цхьа ламаз ду, суннат ламаз ду иза, салату духьа, духьа ламаз олуш. Цунах лаьцна Делан пурбанца къамел хир ду вай. Духьа ламаз олуш, духьа цӀе ю цуьнан, и хӀун ламаз ду хьуна аьлча, малх хьалакхеттача Ӏуьйранна, делкъа ламаз хан тӀекхаччале, оцу юкъахь деш ламаз ду иза. Малх хьалабаьллачул тӀаьхьа, цхьа 20 минот яьллачул тӀаьхьа, делкъа ламаз хан тӀекхаччалца, оцу хенан юкъахь дан мегаш ламаз ду иза. И ламаз шен Къуръан чохь бух болуш, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен суннатехь цӀена, уггар цӀена дийцина долу хьадисашкахь, имам Бухарис, имам Муслим, Ахьмад, Тирмизис, Абу Давудс, гуттар а баккхий Ӏелам наха дийцина шайн бух болуш ламаз ду иза, деза ламаз ду иза, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, даим деш хилла ду иза, де олуш хилла ду цо и ламаз. Дала цхьа аьтто бинчунна, Далла дика дан лиъчо деш ламаз ду иза. Хьанга-хьанге далуш дац иза. ХӀунда аьлча и хан Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа, малх хьалакхеттачул тӀаьхьа, и делкъа ламаз даллалц йолу хан адама чӀогӀа белхаца дӀалаьцна хуьлу хан ю иза. ХӀунда аьлча верриге балхахь ма ву. Цхьаъ школехь ву, цунна шен урокаш хуьлу, юкъара вала йиш ца хуьлу. Важа хьоьхуш ву, хьехархо ву, цунна ша хьоьхуш ву олу, юкъара ца волу иза. Цхьаъ кхечанхьа балхахь ву, важа шен балхахь болх беш ву, юкъара а ваьлла, ламаз а эцна, ламаз дан деза ца валало иза юкъара. Важа шен йохк-эцар базарахь ву, иза шен йохк-эцар Ӏаддитина дан ца лаьа цунна и ламаз. Адам уггар белхаца дӀалаьцна хуьлу хан ю иза. Ткъа Дала дика дан лиъчунна, Дала тавфикъ деллачунна, цо до и ламаз, юкъара а волий. Шен йохк-эцар саца а йой, уггар дукха езча 5-10 минот бен езар яц цунна. Хьоьхуш верг шен хьехар сацийна я переменехь дой ламаз дина. Кхечанхьа балхахь верг цхьа хан ца карош, хьо и дан лууш валахь, хьо суннат дезаш валахь, хьайна и 10 минот юкъара яьккхина, и ламаз дийр ду ахь. Цундела хьуна хаалахь, хьо и ламаз деш валахь, Дала хьуна дика дан лиъна. Абу ХӀурайра, Дела реза хуьлда цунна, цо аьлла-кх: «أوصاني خليلي بثلاث». Шен доттагӀа, шен хьоме доттагӀчо, пайхамара, шега весет дира кхаа хӀуманца. Кхаа хӀуманца весет дира шега аьлла. «بصيام ثلاثة أيام من كل شهر». ХӀора баттахь кхо марха кхабар. Уьш вай бусулба беттанашех 13-гӀа, 14-гӀа, 15-гӀа марха кхабар суннат ду вайна. «وركعتي الضحى», духьа хенахь, Ӏуьйранна делкъа ламаз хан тӀекхаччалц, и духьа ламаз ши ракаӀат дарций весет дира шега. «وأن أوتر قبل أن أرقد», дӀавижале хьалха витр ламаз дарций весет дира шега боху. Ша валлалц ша цӀа а дуьтур дац иза. Пайхамара аьлларг, шега дина долу весет даим кхочушдийр ду ша аьлла цо. Оццул хьоме волу пайхамарна дукха везаш волу Абу ХӀурайрата, Абу ХӀурайрата и пайхамар веза кхин сов. Шега весет дина аьлла цо, ша валлалц дуьтур дац иза. Кхечу хьадисехь, имам Бухарис, имам Муслимс дийцина хьадисашкахь ду, Пайхамар элира аьлла: «يصبح على كل سلامى من أحدكم صدقة». ХӀора хьан дегӀа тӀехь йолу меже, хӀора хьан дегӀа тӀехь йолу хуттург, ши даьӀахк хӀотталуш йолу хуттург, цунна тӀера дала дезаш сагӀа ду хьуна аьлла Пайхамара. «فكل تسبيحة صدقة، وكل تحميدة صدقة، وكل تهليلة صدقة، وكل تكبيرة صدقة، وأمر بمعروف صدقة، ونهي عن منكر صدقة». ТӀаккха Пайхамара аьлла-кх: аша хӀора олуш долу «СубхьаналлахӀ» сагӀа ду шуна. Аша олуш долу «АлхьамдулиллахӀ» сагӀа ду, «Ла илахӀа иллаллахӀ» сагӀа ду, «АллахӀу акбар» сагӀа ду, дика хӀума де алар сагӀа ду, вон хӀума ма де алар сагӀа ду. «ويجزئ من ذلك ركعتان يركعهما من الضحى». Делахь, и дерриге хӀуманна кхачо еш дерг, оцу дегӀа тӀехь йолу хӀора хуттург тӀера ахь дала дезаш долу сагӀан метта хӀуттуш дерг, ахь деш долу духьа хенахь ши ракаӀат суннат ламаз ду хьуна аьлла цо. И ахь дина долу духьа ламаз, духьа цӀе йолу ламаз, 360 сагӀан метта ду аьлла иза. ХӀунда аьлча кхечу хьадисехь, риваятехь, дийцина долчу хьадисехь, Абу Зарс, Пайхамара аьлла-кх, адамехь, адамийн дегӀа тӀехь 360 хуттург ю баха. 1400 шо хьалха Пайхамара дийцина иза. Оцу хенахь анатоми хилла ма яц, адамийн дегӀа чу хьажалуш хӀумаш ма ца хилла. Адамийн дегӀа тӀехь Дала хаийтина цу адамийн дегӀа тӀехь 360 хуттург хилар. ХӀинца тӀехь гучудаьлла, хӀинца цхьа 100 шо хьалха, 100 шо хьалха а дац иза-м, 20 шо хьалха, 30 шо хьалха бен лоьран Ӏилман, баккхий Ӏелам-нах, лоьран Ӏилманша, царна билгалдаьлла адамийн дегӀахь 360 хуттург хилла, адам меттахдоккхуш йолу хуттургаш ю уьш, уьш там кхин шорта ю уьш. Делахь адам меттаххьуьйтуш долу хӀора меже, уьш 360 хилар гучудаьлла царна. ТӀаккха Пайхамара 1400 шо хьалха дийцина иза. Доккха муӀжизат ду иза Пайхамара, и бакъ хилар, и Делера хилар. И хӀора меже тӀера 360 сагӀа дала дезаш ву хьо Далла шукур деш. ХӀора Ӏуьйранна, хӀора дийнахь хьо сагӀа дала везаш ву 360 сагӀа. ТӀаккха асхьабаша, Дела реза хуьлда царна, хаттар, хӀай Делан элча, ткъа хьенан ницкъ кхочур бу оццул сагӀанаш дала? Оццул дукха хуттаргаш тӀера сагӀа дала хьенан ницкъ кхочур бу аьлча, Пайхамара аьлла, ахь хӀора олуш долу ла илахӀа иллаллахӀ сагӀа ду хьуна, субхьаналлахӀ ала, алхьамдулиллахӀ, АллахӀу акбар сагӀа ду хьуна, делахь, и дерриге сагӀанаш меттахӀуттуш, и сагӀа делла санна хир волуш ду хьуна, ахь духьа ламаз дахь ши ракаӀат долу. Мел деза ду и ламаз. Кхечу хьадисехь Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла-кх, Дала элира аьлла: «ХӀай Адам кӀант, Ӏуьйре дӀайолаелча, диъ ракаӀат духьа ламаз де ахь, цул тӀаьхьа долу де ден чохь ас тӀелеци хьуна хьо». И бохург ду, ахь Дала, Пайхамара бохуш долу и диъ ракаӀат, и духьа ламаз дахь, дисина долу денохь ша ларвийр ву хьуна. Хьуна тӀекхойкхур вац хьуна вочу хӀуманца. Хьо ларвийр ву хьуна, хьан даьхни лардийр ду хьуна. Дуккха Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисаш ду цу хьокъехь даьхкина. Уьш дийцина а вийр воцуш. Цундела чӀагӀдина суннат ду и ламаз дар. Малх хьалакхетча, делкъа ламаз хан ю, 9:10 даьлча дехьа, 10:50 даьлчий дехьа хьала. И хан ю цунна. Уггар хьо белхаца дӀалаьцна хуьлу хан ю иза, делахь юкъара а ваьлла, Делан дуьхьа, Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат кхочушдеш, хьан ял яккха лууш валахь. Дукха деза ламаз ду иза. Цхьаболу муфассирунаш Къуръан чохь «Вад-духьа», духьа бохуш долу сурат, «Вад-духьа», Дала дуй бу а духьа хенах. Цхьаболу муфассирунаш, Къуръан маьӀна доккхучара, иза денах дуй биъ аьлла ду. Цхьаболчара духьа хенах, духьа хан, Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа, малх хьалабаьллачул тӀаьхьа йолу хан ю баха иза. Эцу хенахь ахь дина долу ламаз деза дуй хоуьйтуш. Цул тӀаьхьа ламаз муха дан деза? Ламаз муха дан деза? Иза уггар лахара цуьнан барам ши ракаӀат суннат ламаз ду иза. Ас ният ди, ният муха ду, ас ният ди, ши ракаӀат духьа суннат ламаз далла да, Аллаху акбар аьлла шен доьхкур ду цо. Духьа цӀе ю оцу ламаз. Духьа ши ракаӀат суннат ламаз далла да аьлла доьхкур ду. Кхидолу суннат ламаз санна ламаз ду иза. Делахь оцу хенан чохь деш ду-кх иза. Уггар лахара барам ши ракаӀат ду цуьнан. Ши бисмил, цхьа аттахьиг ду. Юкъ барам диъ ракаӀат ду. Уггар дезниг хӀун ду, бархӀ ракаӀат дар ахь уьш. БархӀ ракаӀат дар, уьш диъ ламаз хуьлу-кх уьш. ХӀора ши бисмил, аттахьиг деш, салам луш деш диъ ламаз ду уьш, бархӀ ракаӀат. 12 да а мега, уггар дукха 12 ду уьш. Делахь деза дерг хӀун ду, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, даим лелош хилларг бархӀ ракаӀат ду уьш. Ша цӀахь волуш дуьтуш ца хилла цо уьш. Ша новкъа ваьлчий, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и ламаз деш хилла. ХӀунда аьлча деза дуй вайна хоуьйтуш иза. ХӀунда аьлча вай хьашт ду и санна долуш ламазе, хӀунда аьлча пайхамар аьлла-кх, де дӀадолалуш диъ ракаӀат ламаз динчунна, «بنى الله له بيتا في الجنة», ялсамане чохь Дала цунна хӀусам йогӀур ма ю. И бохург ду хьо оцу ялсамане чу гӀур ву бохург ду иза. Цундела и ламаз диц ца деза вай. И суннат дара аьлла ца Ӏаш, асхьабаш, Дела реза хуьлда царна, цара чӀогӀа лелош хилла иза, цара хӀара Дала суна тӀедиллина ду, хӀара дича мелехь ду, ца дичи бекхам бац бохуш долу къамелаш хилла дац церан. Ӏелимне, дикачне, эвлаяаш. Цара хӀун деш хилла? Дала, пайхамара и аьллачохь, и дерриге шайна тӀаьхьа долуш санна дӀакхоьхьуш хилла цара. ХӀара обязательный ду, хӀара желательный ду бохуш ца хилла церан хӀума. Дерриге Дала тӀедиллина долуш санна, шайн ницкъ кхоччуш барамехь и дӀакхоьхьуш хилла. Дала, субхьанаху ва таӀала, и ламаз тӀехь сутур дойла вайн, и ламаз дарна тӀехь тавфикъ лойла вайн. والحمد لله رب العالمين.